Ko tarano musacho goito bukungu goito yo. Basacha mbali batango maite tuanya kubaita wiki. Ayo mana abori tinga tubaita asiki. Nabono yo gara itua no manya kusina ero kulira. Kena kara manya muna kulira gara aku ke surabu kwa mangane ro korangi. Musacho yo kogenda ka konyori suria bukima buayiri bugutiokerale. Kumubona ngigo tio kaka. Ngano bukima bugutio. Ene suria no ogotioki. Oko mwaka chino nga papa nkyo komboli kaki aya nkomanya nali buno kulira kanyiko mungu ngorengere riande enseria engia ndaike kelioba likowa asobu yawaye sontenenie aria ninyore ngena ngeni gose ninyore ngena ngeni asewutwa magara velioba rikowa nokoboka naba cherwa somo chulia ninyore ngena ngeni gose ekyo mwelio na kindago keke ronjenda morore nintuha mekumo sasima eriochi ngena ngeni nasibe chane okuba kwaye kuiweke ninyore ngena ni asibutwa magara velio barikowa nokoka naba tera somo chulia ninyore ngena ngeni gose moreno ito tata nyasaye okare na kare ense iga yawene yokoro kunyasaye twakobolirie bono kwana na intwe toigweri ogiri yao lingane ligari twaregani asogotoleka gwakare na kare keye iga yakirwo gwakwo konene o monene twasabire obuya bwao bubaisana asiri tali ya Yesu lingane ligabana tigali kirane asekero ya moito twasabira kwegena meya Yesu oyoro motoli ito amen. It is not normal. It is not normal when a family it happens. A mother and a son, they are parents the same day. It's not normal. It is historical day, not to mourners, but to the family. We have more questions, whereby we are not able to answer the questions that are arising. Ndiye mota kolengana akanga nje nakwa omwana onantinde ke pati yaba vice versa. Montone na tebanga ntuanya kororaya amane ntuanya kororaya but me na ndiye matanga kane asaba antu bakwete ase family bonds. Dada wasome gitabu ekemo ekerenta gitigo chakabono kubarigia egere mbaranderi egitabu ekorokunga Deuteronomy 32 okuiranira 32 verse 8 narikonyoro ibanja inene buku kango chakira aba mwensi naba Kristo lakini bono gage ntura nyora kingirite chibagwa cyo jirezu yari tomadi kono ngayon e koborante abekuru motu
ngajio ya kumbura basalimea kumbura mongina 32 renga soma 7 inyora amatuko aigoro ali akara aha nengereria igoro ye biare biaetire boria iso nere na kuorokererie amangana yo boria baraka baino na barabuo mbako ya terie atebanga onye nkuone komanya amangana amanene amangana amakongu akoba sense ten remember asebia bia etire inyora onye to konyara komanya mangana ya atebanga therefore go and ask onye nkuane komanya ngense ya sarekire boria mote bigwe ateba muboria basaja baino muboria baiso babatebye nga ense kare njarenge bune kortema ki kimukirete njarenge bune kortema for example tigandara boli batuka etira bangina kare bongina ngo tomwarenge no mugakoye gendo ruge ogenda pi inungo bolia kara na waya rengega kare wangina dia ba mori kare bongina ko ruani arengo mo ko yo mo gate satio yo kwa yo ko ba mo yabe le renga oyo ko ba akole no oyo kwa aina mangana kare akiti ana ba mori waka kare basta muga desi kare baka na muri osu mwajiri kare abakungu bakabekire kirongi kare lero lendi lere jikwano lulimo kyakirwe basimo no manye ya irinyo akira inu abakungu mwego tokora biyaki abakungu mwego tokora na bobe gakyo bekerong no musacho gabekerong momine mwezi ngobona edi inungo bolia musacho go aminete naye ngobona koeresa mangana ka terongonye momanyeti bolia momanye bono tagete goteba mo basa go ichana sa mangana ridia today you are beginning a new page. Today you are being called a widow. Before you cut a tree, you will never understand the length and the width of the tree until you cut a tree down. Kaya tumanyeti digo lidio musacho. There you will understand. Matawa kungumbara kura mumusajanga na enki. Ayenero ngindoche, ayenero ngi. Yani nembere telele kwe wasomera musacha nganje babe na kwete kale no gotite kuweka kortanga tigo musacha kubono kinga gara ngorande terachinyanya kake nyumo tara butoro mote to komanya owo bare buo motoyo no wotame buo motoyo ekere kwayo utoire na liyo komenya teafo konye omote no korda ki no rengo didio mindi tato go sabranga nya sago konye ako chinguru akobo manyi nanda malikada tebari if you walk with wise people you will be wise. Kora tare na bakungu abangaini tali abangaini chise mtie school abangaini banji tinya saa bali kwa kitabu kia Merengan 13:20 yongo nya kubaligini mukungu linga jati Merengan 13:20 era buango taraiko 13:20 na kwa liki bungo kora matanga
kina batioka cyaba isimiwa mokulika ruhanga iyo aha omuntu utana watabangaini nigara abo mungai kondo yo wasanga na bariri anye ndimware ngamoya kanga kimwatera igwo bano omuntu omukungu omusacha omusae omumura kogotara n'omuntu mungai mate kogotara na abamura git bamura git bagosa kogochaka gotara n'abantu ababe guikobe banyoro omusae utagatarire para oja gotara n'abasae ababe bari n'ekirero kikingo muongo rondo nero jago twarere di kokonyana omong'ina gete ogotara akoni chinyanya oiriria atanyoye chinyanya naye ojago koiriria ata chinyanya ngachiagure koiriria ata chinyanya ime monto ataibuirio okoiriria tere gentuki ng'aki ate omonto ogotara n'omonto ore ng'aki akimwarenga omonto ogotara ng'aki arabe kogotara n'omosacha ogoita obokungu goikoita oyo basacha mbare bagotanga omaete twanya kobaita gwiki ayo mana aborete nga tobaita asiki nabono oyo garaitwa no manya gusina ero kurira yana kara manya buna kurira gara akugesura abu kwa mangane ro korangi musacho iyo kogenda ka konyore suria bukima buayire bugutiokerale umubona ngigotio kaka ngano bukima bugutio ere suria no ogotiokigira okomwoka chindo nga papa nkyo kombori gaki aya enkomanya nale buno kurira kanyiko mongina omonto ogotara n'abantu bare ng'aki akoba igo nakorera mang'ana aridia bono nachira ase more mwesia amarika nyasaye nigagoteba ensango chere akero bonsi abaraire chimbera baraiwerio giriango ya nyasaye iga abantu baraire ase chimbera igo korara nkoro ogotumoka nkoro amarika watebanga we are in the world whereby is not our home. Where we are, this is not our home. Whether you like it or not, wabasaja batem, this is not our home. Mosata gokurumambika karati givungu kabike gona mwanyi buri tiego tani bungu pi musacha uri rungu nga ngogenda kaba maye kwarika nande abantu mbali bakunyoma na bagwekana ekogenda eturo bagwekana ekieni bagwekana obolimo ogochikorigie teni yago mukungu kobori muraumira nere ikori yabo ore nyomba nkale mwantigete mukagenda korango yo for example gusina omuri igwa awaira simbera one morning a man who is sistered here one day whether you like it or not you will sleep norar lakini otararara musacha ekiagara norare amarika gotebanga kore mirimo ya nyasaye otararara kore mirimo ya nyasaye kogokwa na igwo mongino yo gotebanga modolkas otumukire karanso amere gitabu gekoronga Acts 13:36 na imwachi narore bukugatia ogokora 13:36 na yo kurandi go seninje ogokora 13:36 ina ine yao kogoika konya someri kuriria goika mukungu kumburaye inje ngorani inaki Daudi egento nkere kwa omitria chakabuya ande tikakugireka jagaron abatari inje ngote bina bari ngasuri chakaron ikaranza jamima
mokungu asokira na etenena na ekumbora awo ina kidaudi ekera akorire gukora ogwanja kwa Nyasaye aseke gorikia ye agakwa gatinde kwa ase gisokoro chiaye chiatinde getwe taro gusareka inyigwa ateba Daudi gakorire gukora emirimo yangu mwaigwa ya Nyasaye agakwa abantu mbere bakongu ase ebinto byabo abantu mbere bakora ebinto byabo bakwa batanya gukuna emirimo ya Nyasaye ngaki ateba Daudi gakorire emirimo yangu akikwana emirimo yangu bono basitane uwo kubori ngaki ngabasaja ase chikwa ebara matobe emirimo ne yangu basaja mo kora bono akigaki abasaja ase boko tamwa kora buya bakana nje ngoigubuya asira mo goja kuiguru mutinyo nana oko iguga nombe to moyo matara wieka nombe to moyo ndo chenkale mwachi etaki parango iga no more ose mwachi atela Daudi gakorire emirimo yanyu ya Nyasaye akimokungu kore moyo asomo gimobo otarakwa kore emirimo ya Nyasaye zilitali ya Yesu kore emirimo ya Nyasaye asitayura kore buya wetania okora emirimo ya Nyasaye ebo ngakia matera karibuya ngakimwa Nyasaye karibuya no kwa unabona gakitamba boli ndairuo wesigari ningete murochi matenje ngoseri gurugetia tarani lakini egento kio kanganje te Nyasaye awatanga for so God loved the world and he gave his only son whoever you gonna on whoever bunandu eta maino gonna on kingo so Nyasaye ngaka haleluya kore emirimo ya Nyasaye baka mora kore emirimo ya Nyasaye otarakwa kore emirimo ya Nyasaye okwete abantu bawatebanga te man of God has slept musaje Nyasaye orarire tereso musaje omukungu o Nyasaye otimokire oyo okorire emirimo ya Nyasaye otarakwa sobugimo kore emirimo ya Nyasaye when God gave you yesterday and you misused yesterday, why again do you want today? Oh Nyasaye okoa 2022 2021 okanyesaria kina ndo tagete yokora emiake yako ile baka 60 okole mari ibe baka kwa yani ibe baka lia chaiga yani abantu bale ne talent yake akite Nyasaye bakon yani ole ne talent okolema yani gase muaterene okolema bakasa yachaiga yani achaiga akina dia Nyasaye bakon no mokongu ngagiateba Daudi gakorire mirimo yangu ngale mwajete Daudi gakorire mirimo yangu agakwa tokwa skorwa somo gimobo otabwati ngakwabe keiru liyagisi yokore mirimo yangu Nyasaye Mario yosi diga atere erieta lya Yesu ligia koba kwa Nyasaye wito erieta lya Yesu ligia erieta ligia lieta gakitamba abagaka mwigwitu no gatero gugutuno yani goko genda buya abagaki gintu mokongo kobekera kanundo etengo ngakiateba otararu asobogi mobo kore mirimo yango Nyasaye korango iga
kunemeremo yangu anyasa iwa abana bo mungina Teresa umusacha yo memeyebuku watabanga na igure ninchenku muntu kuyigumanya watabanga na igure chinguru chiangereire lakini ntageteko tabanga pai ngurunda sobo gimobo lakini ntararwa sobo gimobo abana bane wokurwa sobo gimobo ntageteko batiga asobosibwa Nyasaye ebo ayo tageteko tiga abana babo matanga yo lende tuka litongo Iwo musacho ibasta awatelanga my son I'm about to die but before I die I want you to remain before the presence ya Nyasaye motigaro nano mai watabanga I encourage you to be strong even though I die iwo yani no kuona abana baho batigi bare mete asobo sibuwa Nyasaye mungina na nitugogia segete karuarte basta koko chikamororo utaramororo akatenga mia mitusa abana kwa na masa ngobono olebuya naye gusinuli aya yo kumete omaito muntu nalo gocha kora basta ogo chakanga akinego itete aki obona buwe itete sister yana igwe kwa makonya gose kwa mukura Maite nari toka ngabantu bonsi bago ja korora toka ngabantu bonsi bago ja korona e bago tabanga mbia mona so kuwen abande bale bago ja korona kinyo babu agajite abande bale none kare gwa kule tari bantu bonsi bakorera burungu Tereso minte naki gwa kuiga utale kuratiga ke nechiga sichia muri Teresa no ni okwe ibituma birabine binga bwa amaisa ya wakarere gagibasa amaisa wakarere na ndo che bituma chibuni ngaya koranga ngaya aronyo kwaro gitanda kira kitabu atu muitoro konyoro ex toganga bantu baho tabosi okorora na mangana maye bakoira enganje to mosacho okoro Daudi na royo egetabu ekio egetabu gekoronga First Kings verse dokino yoga ibera ya mabakanye akimwali ke ibungo njengo bakono kwali ke ibungo ayo mongino ngai bachi tabakunga Gradis yo moyo ngai wacha Gradis aya yazire raini ya kumbura nga kerenga ki ya Daudi ya igete agachika Sulemani omwana oye akamotebia inche nabeire ane kogenda enche abantu bonsi bense bakobera kala tigere go beke gechau abantu bonsi bagenduki bagokoranga bakogera umeta sinari tokogenda otari koirana aba Nairobi na bogoika na ndo koranga lakini asinare mama otairana monto na batabanga nyumo taragenda buatana nang na Nyasaye kabo musani o Nyasaye otaragenda be acquainted with God before you go one day abantu mbate buwo musati bakoeni musati nyumo tarakwa abaka moyega abo mupa ale miaka 80 nemetasi megete ere miaka 80 yali orokona rugwa otaro chora akobo ngoi ta jimeti kala tigamba bu ere ne meti ngora konyo yote ba to mo ka tigang ko eres ay kala janya sa ebi tenu ngoi ta bi buno ko ngete pa mete buno oko kuga abaisi bawo bakora tanga kala mo gachake ebi to bire to kora robiri kono ko igwe binto biribi ko bugaro janga ya mo ko le mete so kala tige mo robiri ne mengi
kare mwakiete mugantiga ngakiate wekera Daudi abetange no gukwa akarangeria omumuroye okorokunga kimwewa Salaman mokungu igwa muna komoten obe omokongu oroki obe omonto otenene boronge obu atonsi ainya sae aragochike otara sichinchera chiare norenda machikaye no tigerayo anye ndimwe gukanga ngimwate ebisio mangana enkoro go saba go somaringana iko nayo tukuriya mono bigutwakera omwaka aiga mbare ababwatete matiko aye nokwegena kwa Yesu. Haleluya. Ngakiatera ekere Daudi aigwete ngango kwore akarangeria omumuroye okorokunga Salamani akamotebia na igure nkogendande asabantu bose bakikeire bakogenda batari koirana nago chikire to basa korwa sobosi bwango wanyasa otigararo na ndo bwatie meroberi yango yanyasa abana baterese tegera. Don't get out of God. Remain there. This is not the end. Otario moerio aterana konyako ati mokire motigare mokongete asobos buango wanyasa. One morning, one day, our Father is coming. Our King is coming. Our Savior is coming. Ngoji chare oyo kwete akabuwa makweli oya makweli atanyarete konyegeria sowoina omosacho yakawoka and again is coming. Ngoji chare atebanga mobaba kongu asomonene na ande mobuga atemero yango yanya sai mobuga atemero yanya sai. Mo basa konyegeri kunga mamo mino kure momuro mino kure mosacho o kure lidia otigare asomo siguango wanya sai dati kera iga mo ikemejeni monto na kubuogo to ruwa asomo siguango wanya sai emoli nekwa mate moli ngokwero monto chandika kaki konya tuabe igona moria kwa resa ngonya babe nakiate o mokongu otigara so bisuango wanya sai mwana ona kwa maeno bobo kimobo na chiko so manana na maruira ambete kubwika na kaki nkie kama no ya chense kaki amaena na maruira na tokole tabasi amaena tiamba bo kare baka inungo boli basta mangi kara bantu mbaka lile metura emetura elise ego sa marako ngeta ego sa mugaso ko ngambutole le usiri Nakiate wa mwalio ya bana banya sai igwa egetabu ya kemo egeremba tige tinda ba manyeri buya awatabongo monto ya mokonga Mark Twinery one day aga travel to Europe agenda Europe o monto ya maka mokonya mono uswati onde nantenga basta buate tuka monto ya maka acha konga matemu montoya magacha konga matemu mugako gitiga agacha ngaki baba nkabesi umunyu kabesi ne sukari kabesi ne kibiriti akamukabesi
Andiko iguete igwa maeresa hai. Akamukabese. Mwako ya gaika nchira akautuka. Akamuteba. Ebesa na bwate. Onye kuigwa ngo kabesi yo. Na nchira takandora gosenga. Ebesa eje ni bwate. Lakini tiagote omwana oyo ruarete. Ururero. Tiagora nga. Iwo ngiya gere to mwana oyo yakagwe. Wano oyo musaje gogonga Mark Trinity kaenda Europe a monto ya makamokonya kwa mwako menye mwaye. Abantu bakamokonya engati ya mekera tu ara mwaye. Ekera tu ara mwaye. Akama kubugulia notebook. Agaikara sanse. Kulika bantu prominent men and women. Aba mokonyira sobugi mabwaye. Kakuna kulika iga kanyaruka kai ke miaka 11 mo. Kawo taka kumubona, Dad, what are you doing? I'm just writing names. Of course, men and women who have been assisting me in my life. I'm seeing you are doing great work. Writing names of men and women. But you have forgotten only one. Kumuboni oko likawa saja na bakukupiga. Na buwe kwa kirambu yamu. Ogoete tiambe igora. Okolonga nyasa. Nera kuago chakera na no mukuri. Akamaka matenga na aro ni tio likawa anto pi esengima otigingo. Now listen to me. Before you get out of this field. Asen koro ya una se brenda ribiao ngoro. Nyasa. Kakito ko ina nilotara iguye to me. Onyo tiko wange to moto wata mama Maria nesa chindi ensa. Ngoja sana nalo. Sababu kitabu kiko na Job 22:21. Job 22:21. Yera no sama chiru ga Chelsea wako mboi. Atiko no daga nyaiga. Yo ile bukunga nyeti. Karatiga ma. Ngochane na ndo ko muntu kurara matanga ngana igaiga. Nanyo montara ile akogona pakana ibuga. Oro chana go kurara tarani igaga. Murange dichoi. Na yegure ense ego toka aure no mochomu ya ase el coro yeso yuaga chile Linde tota gote se tota gote linde tota gote se tota gote linde ngawasomera obuatane nango aha na yora no morembe kora igo haleluya buatane no muntu ransure nse mombate buatane aye no tu momanyeti motenga buatane na nyasaye koranje igogo korwa asama tanga ya nerankwa arabu atana nango ya saba seni me ya Yesu no mutuli wito